Bueno, vamos. Izquierda. Vamos a dar a celebración deste pleno extraordinario, a ratificación da urxencia da sesión, vamos a falar tamén na comisión informativa, unha modificación do convenio que da Xunta, do proxecto que pois ao emisario, precisamente o parque de Tormenta e era. Entón, bueno, como foi así un pouco rápido, porque os datos que ten urxencia. Ratificámoslo por unanimidade. Segundo punto, a aprobación definitiva do proxecto de mellora das de tratamento da estación depuradora de agua procedente de Viveiro Lugo. A modificación conta co informe favorable por parte do municipal que xa aprecia a modificación. Apróbana por unanimidade. Tres, a aprobación definitiva do conselleiro, de Tormenta, tamén cambio de ubicación. Conta cos informes pertinentes favorables. Sí. Vale, entonces, abrimos o turno. Vale. Partido Popular, BNG, bueno, por Ribeiro, BNG, Pero que sí. Sí. Sí, bueno, pero é que como todo, y lo que va a comisión de gobierno igual, aprobamos un. Claro. Claro. Cosa por, bueno, no, pleno.